Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 7 sya mũthenya. Nĩna wĩkwatyo kana nũendee kũtinda nesa Wakatatũ wa ũmũnthĩ, matukũ nĩ 11 mweinĩ wa 6 mwakanĩ wa 2025. Ndiũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Nĩtawa Robert Mũtukũ. Twĩambĩa maũvoo maitũ nĩ kana ũsesei mũvyũ nũendeeie kũthingĩlĩĩlwa mawakonĩ ma mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ, ĩtina wa nduuthĩ kũkũsĩĩwa kwĩoo na kũtuma syĩkalo sya mbunge iũngama kwa kavinda na kũkũĩĩw'a na vala andĩki ma maũvoo masiĩĩwa kũlika myakonĩ ĩsu meteelete syĩkalo kwambĩĩa. MCA wa Katangi Felix Ngui nĩwakwata maũmĩsye ma kũũmĩa kũũ kavindanĩ kala ũkwenda kũtonyeleela mbungenĩ ĩsu, ũvathũkanu na mwamũlo ũla ũmũkũnĩte mũũngũ wa mĩthenya 28, we na amemba angĩ nyanya ala meũkonanw'a na nduuthĩ mbungenĩ ĩsu, na vala maovisa ma volisi malasimĩka kũtũmĩa nzeve ya kumya methoi kũvalany'a ma MCA asu na ene nthĩ ala maĩ manambĩĩa kũmbanĩĩa mwakonĩ ũsu wa mbunge. Sergeant at Arms are claiming that I'm not supposed to be at the bunge. So I'm telling them I'm a member of the county assembly. So where am I supposed to be? They're telling me I'm supposed to be out. They have been instructed by the speaker that I should not get in the assembly. Any document to show that you're not in? No document at all. I was not served with any document. There was no any communication. Yesterday there was nothing. There was nothing. So you record this as an intimidation by This is intimidation. Yeah, this is assault. You know, I've been assaulted by Sergeant at Arms, throwing me out of an assembly where I was sent by my people to come and represent them. This is unacceptable. But I want to assure them that we are going to sit in this assembly. We are going to discuss business of this assembly because we have been elected to do so. Yeah. And the speaker should not hold the people of Machakos at ransom. Tupatie court orders ndio tusiingie kwa mbunge. Mnakuja kuzuia kama nani? Who are you? Who are you? Who are you? Nisishikwe na mtu. We can come for what? Huoni mheshimiwa ameumizwa hapa? Hapana, sasa, sasa, they are out to injure us. Shame on you, mnishike, they are out to injure us. They are out to injure us. Our weapon is the standing order and the constitution of Kenya. This is our weapon. This is our weapon. This is our weapon. Don't militarize the assembly. The speaker is using illegal orders, illegal orders to send us home. We were sent here by the people, by the representative of the people. Hatutakubali. Sisi tunataka kuingia bunge, tufanye ile kazi tulitumwa na wananchi tufanye. Na mnaumiza wajumbe. Eh? Mnaumiza wajumbe bure. This is not right. Honestly, this is not right. Mtukubalie tuingie kazi, mtukubalie tuingie kazi yenye tulichaguliwa kuja kufanya. Sasa tunaenda kuita watu, mkuje, watufungulie gate. Ni wenye walitutuma kazi. Hao ndio walitutuma hii kazi. Hamwezi tumiwa vibaya. Hakuna communication ilifanywa jana. Na mtu anasema ati alifanya communication. Nyinyi mnatumwa hapa ati mkuje kuenforce. What are you enforcing? What exactly are you enforcing? What is that, what is that you are enforcing? Do you have a court order to enforce this? Na ĩndĩ maũvoo asu mwandĩki witũ Daniel Mwongela nũendee na kũatĩanĩa namo, na ĩtũĩsa ũkũnengeleelya kwa ũliku. Tũisonga na mbee nĩ kana minista mũveani wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen, Inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja, mũnene wa DCI Mohamed Ibrahim Amin na mũnini wa mwene kĩvĩla wa IPOA Anne Wanjiku vamwe na komishena mũveani wa ũthũkũmi wa volisi NPS nĩmavikĩte mbungenĩ ya Senate kwa oyu kũnengane ũelesyo ĩũlũ wa kĩkw'ũ kya Albert Ojwang na ũndũ ũkunĩkĩli ũtwaĩĩw'e vamwe na ũsesei wa esilĩlw'a isesenĩ sya volisi. Atongoi aa nĩmalasimĩka kwĩyĩava mbee wa kũnengane ũkũsĩ woo mbungenĩ, na vala Kipchumba Murkomen waweta kana we nde na ũtonyi wa kwĩka ũkunĩkĩli ateo kũete mawendekethyo ma mĩao kwa mũvea wa volisi na kũĩkĩĩthya nĩwakwata ilovia, kana nĩwakwata ilovia, vala nake Inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja waelesya kĩla kĩneethĩiwe na kũweta kana nĩmanenganĩte maũvoo asu kwa IPOA nĩ kana yĩke ũkunĩkĩli mwĩthĩanu. Nayo IPOA ĩweta kana visa sya CCTV kĩsesenĩ kya volisi kya Central mũsyĩnĩ wa Ilovi ninavikĩie kwanangwa. Constitution, and that is why you rightly invited me, but also invited the independent institutions, Mr. Speaker. I am confident, and this is the promise I give to the people of Kenya, that we will do everything within the ministry to ensure that there is no interference, There is no shielding of any individual. There is no cover-up, Mr. Speaker, from the part of the executive. The postmortem was witnessed and documented by the officers from the Independent Policing Oversight Authority, IPOA, the homicide team from the DCI, and the DCI forensic experts. Investigations into the matter remains ongoing under the direction of IPOA. The National Police Service remains committed to transparency, accountability, and the protection of human rights. All relevant information and support are being provided to IPOA to ensure an impartial investigations. The key findings, one, that the CCTV systems located at OCS office had been interfered with. Number two, that the post-mortem conducted on 10th June 2025 revealed the cause of death as head injury due to blunt force trauma, neck compression, and multiple subcutaneous bruises all over the body. This, Honorable Speaker, the autopsy report and our preliminary investigation rule out the theory of suicide. When the investigations are over, we will be able to receive that report and whether it will result, depending on the participation of each of the affected officers, meet the necessary sentence or meet the necessary punishment in terms of whether it is a reprimand, whether it is a warning, whether it's reduction in rank, or whether it is a dismissal. And I would like at this juncture, Honorable Speaker, to associate myself fully with the submissions made by the Inspector General before this august House. And again, reiterate the fact that as a directorate, we are ready and willing to assist the Internal Policing Oversight Authority in terms of the investigations in whatever way we are requested. I know that government opens offices at 8 in the morning. If they did a letter, for example, to the CAK at 8, and they got a response at maybe 8:15, if the government is so swift, then it means that they drove to Kisii in less than 3 hours. This, Mr. Speaker, cannot have happened. Honorable Speaker, that already raises eyebrows that this evidence has been reconstructed. This is not original evidence. This is not a true record of what happened to Ojwang. Kũngĩ nĩ kana mũnene wa mĩao vaa nthĩ ya Kenya, Dorcas Oduor, nĩwakũlya mĩvĩa ya kĩũseseei kũatĩĩa mĩao ĩla yaĩlĩte kũkitana na syĩko sya ũmaamai, ũng'endilĩ na syĩko sya ũvungũlu wa mũuo nthĩnĩ wa mĩvaka ya Kenya na nthĩ ila ingĩ. Aineena kaũndĩnĩ ya Mombasa kavindanĩ kala ũkũneena na ĩkomano ya atwaĩĩsya ma makoani na ma ene nthĩ kuma nthĩ kĩvathũkany'o, nũthingĩlĩĩile vata wa kwĩthĩwa na ngwatanĩo kũkitana na syĩko ila ituma vatethĩwa na mũuo kwĩ nthĩ sya Africa ya umĩlonĩ wa sua. Angelina Musee ena ĩlivoti. Aneenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala waũtũvĩa ĩkomano ya atwaĩĩsya ma makoani ma mwene nthĩ kuma nthĩ kĩvathũkany'o, Oduor nĩwathingĩlĩĩle vata wa mĩvĩa ya kĩũseseei kũthũkũma yĩ mwamba kũkitana na ũmaamai mĩvakanĩ na kũĩkĩĩthya kana ũseseei nĩwakwatĩkana. Millions of illicit financial flows transcends borders and greatly impact on the ability of countries to raise the finances needed for investment and development, and I dare to say sustainable development. As globalization advances, there is a growing ease with which individuals and corporations can transact across borders. On the other hand, this advancement increases the share of illicit finances tenfold. We must therefore come up with innovative strategies to handle the cross-border financial threats. Nĩwaweta kana vena vata ũtũmĩi wa nzĩa sya kĩdigital kũia maũkũsĩ nĩ kana maeke kwaa na kũtuma amwe ma makoani masyoka ĩtina kana kũlea kũtwaĩwa ũndũ vaĩlĩte. Ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ director mũnene wa ũtwaĩĩsya wa makoani ma mwene nthĩ, Renson Ingonga. I believe the conversations around the various topics lined up for the 2 days will trigger meaningful change in our legal fraternity and enhance best practices in handling terrorism, money laundering, and transnational crimes. I'm desirous that you will develop innovative cooperation approaches which will establish a continuing dialogue on our domestic, regional, and international level. Let us leverage on such approaches. As an office or as a country, we are leveraging a lot on technology, and we have improved our systems and able to interact with the international community for us to be able to get that kind of evidence whenever we require. Ĩkomano yĩĩ yĩvanĩte kũneenanĩsya wangangany'a wa ilovia, ũmamai, na ũmamai wa ilovia vala Ingonga waweta kana vena vata wa mĩvĩa yonthe ĩlembetanĩ ya Africa ya ũmĩlonĩ wa sua na nthĩ ingĩ kũthũkũma me mwamba kũkitana na syĩko ii katĩ wa mĩvaka. The theme of this conference is about money laundering, terrorism, terrorism financing, and trans-organized crime. These are crimes which are of international nature. They are not crimes that can be tackled by one single entity. That's why we need this kind of collaboration for us to be able to fight those crimes. From our experience, I can say that any society, any government, first they should have, they must have security and stability. If in society there is in country no stability, no security, we can't speak about development, about economic success, about financial success, about tourism, touristic activity. And so, we, in my region, we have, with other countries of the region, we are taking very serious measures in fighting terrorism, financing terrorism, and money laundering, and other serious crimes. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu twamba kũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Tũkathi vaasa. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakunĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna wa ivavaĩ wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩĩlya matukũ 9 mwei wa 6 twĩ Kibwezi, kũthengeanĩa na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 10 twĩ Mombasa, kũthengeanĩa na KCB Mwembe Tayari, kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. Ĩngĩ twĩ Kathonzweni, Windy Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 1 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 2 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano matukũ 3 twĩ Wote, katĩkatĩ ya Utazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 8 twĩ Kambu, ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900 kana 0788 4422 55, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩ na ũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya kĩsio kya ũtei wa makũyũ na kĩla kĩendee na kũseũvw'a kĩsionĩ kya Kidogo sub-kauntinĩ ya Kisauni, kaunti ya Mombasa, nĩkyawetwa kwĩthĩwa kĩvanĩĩte kũkĩlya kĩsio kĩu kĩũkwati vamwe na kũete myanya ya mawĩa kwĩ ene nthĩ kuma kĩsionĩ kĩu. Mũnini wa County Commissioner sub-kauntinĩ ya Kisauni, Jamleck Bumba, nĩwamakũlya ene nthĩ kũatĩĩa mĩao ĩla yĩkĩĩtwe nĩ mũvea wa maũndũ ma ũtei wa makũyũ ũndũ vaĩlĩte nĩ kana mũlati ũvikĩĩe kũmatethya vala namo ene nthĩ na atei ma makũyũ makũlya matetheew'e na syĩndũ sya kũtea makũyũ kwaĩlya ũtandĩthya woo. Uko sawa, lakini. Najua mimi nimechukua ya juu nikiwa kule juu. Umepanda? Nimepanda kule. Wale ambao wanaishi hapa wataweza kufaidika pakubwa kwa sababu itafungua biashara zao, watu watafanya uvuvi na wataweza kupata hela katika mifuko yao. Ningesema ya kwamba community ambao wako hapa ni watulivu na tunaishi vizuri. Tunawahimiza tu waweze kufanya kazi kwa bidii na kazi wakizingatia masharti ambayo inapeanwa na idara ya samaki, idara ya fisheries. Kwa sababu wakati mwingine tunapokutana unasikia kuna masharti ambayo wanatoa, ndo tunapofanya uvuvi wetu, tusifanye uvuvi ambao kesho tutaweza kukosa samaki. Tunashukuru BMU ya Kidongo, na pia BMU ilishirikiana na BM tano ambao ni GSMA. Unasikia? Katika hizo BM, nani, BM tano walipewa boti moja, na hii boti moja haitoshi. Kama itawezekana, waweze kufundisha hawa wavuvi wetu waweze kutengeneza maboti yao wenyewe, kwa sababu huu mradi unataka vyombo vya hali ya juu kwenda deep sea. Kwa hivyo hilo ndio pendekezo ambalo tuko nalo, na pia wawezeshe kupata na vifaa vya kisasa vya fishing gears ambavyo vitatusaidia tuache ule uvuvi wa nyavu ndogo ndogo, kwa sababu saa hii, hii cold storage ni mambo na kufanya fillet na kufanya na mambo na value addition. Kwa hivyo ikiwa sisi ni mambo ya samaki wadogo, hiyo tumeiwacha. Tokea mradi uanze, tunauza vyakula, chapati, maharagwe, chai, mahamri, wanakuja, tunawauzia na tunapata riziki. Na mradi huu kweli, ninaona ni mradi mzuri, utatufaidisha, hasa tukiangalia huku. Tunaona majengo mazuri, na yale majengo yale ni kwamba sisi wamama karanga hatutabaki nyuma. Ũwau wa mbio nĩ ũmwe katĩ wa maũwau ala maendeeye ĩkathĩĩa katĩ wa ene nthĩ na matũmĩaa ngalama nene ya ũiiti. Eric Mũtũa Mũnyao wa ũkũũ wa myaka 29 na ũla umĩte Matũngũlũ na ĩtina kũthamĩĩa Mbooni na mũsyĩ wake yu aendeeye ĩlitany'a na kyalya na mesilya maito kwa ilungu ya myaka 3 na nusu nyũmba kwake Kitengela, kũla waendete maũndũnĩ ma ũmanthi ateo asitĩĩwa ĩtina wa mbio syake syelĩ kũeka kũthũkũma. Yu nĩ kana kũkwata ũiiti, Mũtũa ekũlya andũ ma wendi mũseo kũmũtetheesya kũmbany'a silingi milioni 4 sya kũmũtwaa nza wa Kenya kwĩkĩwa mbio ingĩ. Boni Mũtĩsya ena ĩlivoti. Kĩmũtũa aelesya kana ĩtina wa kũmina kĩmanyĩsyo kya ĩũlũ nĩwe wakwatiwe nĩ thĩna wa mbio, na thĩna ũyũ waendeea na ũmũvinyĩĩa. Atatonya kwĩka ũndũ o na ũmwe, na kĩla wĩkaa nĩ kũvoya andũ ma ngoo ya ũlau kũendeea na ũmũtethya ĩla ũendee na ũkitana na ũwau ũyũ. Neethĩiwe na thĩna wa mbio kuma 2021, mwei wa 6. Vala namina sukulu nĩw'o nawaie. Nasomeaa Maseno. Kuma nauma sukulu nĩw'o neethĩiwe na thĩna ũsu. Na nathi hospitalĩ kauta, tambĩĩsye na Wote kana Makueni Referral, na nathamĩĩa Ilovi, na nasyoka nathamĩĩa Ilovi sivitalĩ wĩtawa Nairobi West, na nasyoka nathamĩĩa Kitengela West. So kuma yu nathi sivitalĩ ĩsu, ĩw'o mambĩie mbio syakwa nĩ ifeilĩte syonthe. Ii challenges nĩsyo mbingĩ. Nũndũ yu ta yu ĩthĩaa ndyĩsa ũthũkũmĩkya. Sometimes you depend o kala kevo. Kathela nengĩ, wasya nengĩ wĩmantha ũtethyo o kũu andũnĩ. O immediately nauma sukulu now'o maũndũ aa mambĩĩisye. Na graduate w'o nambĩĩisye mathĩna, na nengĩ neeka so oou na ũiiti na ũiiti tyo mpaka ũmũnthĩ. Aendee na ũweta kana esĩlĩte ĩvinda yũmũ mũno na yĩito na yĩna ngalama nene, na kĩla kyumwa aĩle kwĩthĩwa na silingi ta 15,000 sya ũmũtetheesya ũthi kwona ndakĩtalĩ ũla ũmũnengae wĩkwatyo kana kũmũtetheesya na nzĩa sya kũendeea na kwĩkala. Naiwe nĩ hypertension, of which at my age hypertension, it was a shock. Nũndũ initially twĩthaa twĩsĩ mawau ma mbio nĩ ma andũ aged. It is one of the most expensive disease kana ũwau. Nũndũ nĩ ũwau wendaa ũiiti wĩna vinya mũno. I remember ve ndakĩtalĩ wambĩie ũwau wa mbio ũiitaa ũkata kĩla kyaku kyonthe wĩ nakyo. So, ve mathĩna. Wona wa ũwau wa mbio ĩ, sya faili, correction yayo ĩthaa ĩ dialysis, na kũsurvive ĩthaa ĩ o dialysis. Without dialysis, nũndũ kuma 2021 mpaka ũmũnthĩ ndyaauma. So wĩthĩaa ve vinya na nũwau wĩthaa stress mũno. Nĩwendaa mũndũ ena ngoo ngito ya kũũhandle. Dialysis ĩmwe waĩva 7,500 na ndawa. That is on Monday na Thursday. So per week waĩle ĩtha na around 15,000. Alafu other logistics vaa ti vaa. Mwĩ mbee. Ũkilasya wauma dialysis, ndwĩthaa wĩsĩ what next for tomorrow, kana ũnĩ wĩtha weteele kyaũ. Yu ate na kĩndũ na ndaaĩsa ũkwata wĩa, na eona mũsyĩ wake mũnini ũendee na ũsũvĩa. Ekũlya andũ ma ngoo ya ũlau na atongoi kũmũtetheesya kũkwata ilovia sya kũthi ũkwata ũiiti nthĩ ya India, ũiiti ũla wĩ na ngalama ya silingi milioni 4 na ũtatonya ikwata vandũ. Mbio syamina ũfail at my age, na ũisisya effect syayo yu ta kũlea kuma for 3 years, na ĩkyalya mbee, na stress na pressures, wĩthĩaa yu correction nĩ ũndũ ĩsurvive na dialysis, na nĩ kĩndũ kĩ vinya mũno. Kidney transplant nĩyo option, na yĩ mbesa mbingĩ. Nĩtũũmantha milioni 4, wĩthĩe ĩtaĩlye ũiiti wayo, na wĩthĩe no kĩla vaa ngomete yu. Na twĩona paybill na namba ĩ kwa ala ma ngoo nzeo na molau. Kyo matũtethelye o kwĩsĩlanĩ vau. Plan twĩthĩa yu maũndũ ĩmasyoka nũndũ nĩnengwa mbio ĩngĩ nzeo, wĩthĩe nĩyalũngalya maũndũ na nĩyandetheesya at least kũsurvive. Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Nĩ mũvea Boni Mũtĩsya nũndũ wa maũvoo asu, na ĩndĩ Mũtũa nĩwakũlya ũtethyo, nĩtwĩyumĩlye tũmũtetheesye nĩ kana akwate ũiiti. Na ĩndĩ vau vo twĩkĩla ngithyo wa vilingi wa maũvoo, ndĩkwendea ũsyaĩĩsya mũseo wa ilungu sitũ ila siatĩĩte. Tiwa nesa, nyie nĩtawa Robert Mũtukũ.